Shall we have breakfast together? Saudara robot, pada kali nyoe cit, pada kesempatan nyoe, lôn tuan ingin teumanyong kepada droeneuh. Droen adalah selaku eks kombatan GAM, tentara GAM. Ya, ya. Jadi, kiban na leumah pandangan, pendapat tentang situasi Aceh jinoenyoe. Sebahagian na takalon-kalon nyang mengaku eks kombatan GAM, ya, dikheun keu panglima, dikheun keu pihak GAM, saléng tameudakwa keudroe-droe geutanyoe. Jadi, peue na leumah saran ataupun pandangan daripada droen? Syukur alhamdulillah. Memang meunyoe sabuet di segi pengecekan ataupun sorotan kepada anggota-anggota GAM, memang nyoe dari awal nyoe cit ka na. Adak jeuet lôn lakée kepada rakan-rakan lôn banmandum. Adak jeuet béklah tapojok, ha, antara droe keudroe geutanyoe. Karena pakon? Dek karena peue na geukheun lé ureuëng tuha, ha? Geutanyoe Aceh nyoe ibiet beubiet. Ka meunan? Kheun keudroe deungoe keudroe. Ya, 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 ya. Ha? Pubôk gob, pubôk hana teupeu, pubôk tanyoe keudroe. Hana, hana sadari tanyoe bak tito nyang harôh tapubôk. Nah, naik geutanyoe keudroe nyang harôh tapubôk. Mah tanpa sadari tanyoe bak gob nyang tapubôk. Adak jeuet nyang akan dikeubek di hai-hai lagée nyan. Ha, karena meunyoe masalah pojok meumojok, memang GAM nyoe sangat seusorot. Karena pakon? Dia seusorot. Karena tacok ie masa awal, semenjak dari TI, hingga DI, hingga AM. Beutôi meunan? Hingga nyoe berkepanjangan hingga sampoe bak GAM. Dan kan kebanyakan nyang gob peugah ataupun masyarakat kaum awam peugah, peue tanyoe sampoe na woe nyan hana teuleutoe. Memang na nyang peugah keu nyan. Nyan, keu nyan. Ha, jadi pakriban na deuh pandangan. Memang meunyoe tapeugah nyan hana teuleutoe, cit hana item teuleutoe. Sigohlom, ya, meunyoe gohlom geukeundak na. Meunyoe gohlom geukeundak nyan cit hana item teuleutoe. Karena pakon? Pakon meunan. Jeuet lôn peugah lagée nyan. Karena ka awai. Yoh mata DI, TI, AM. Hana teuleutoe sampoe bak GAM hak uroe, nyoe hana teuleutoe. Karena gurée. Atau jih karena gurée? Ha, karena gurée awai. Heeh. Berarti yoh mata awai pakon hana teuleutoe. Kon meunan? Berarti dan ka awai nyoe kon leubeh tuha. Leubeh tuha daripada tanyoe. Hana teuleutoe. Hingga tamong nyoe mako jinoe. Hana teuleutoe. Karena diikot gurée. Ha? Meunyoe taikot gurée lagée abang ureuëng tuha peugah. Hai aneuk, meunyoe ka meulawan gurée ka teumeuka. Ha. Maka jih, harôhlah taikot gurée, meunyoe na takot teumeuka. Maka jih. Hai, meunyoe gurée roh jih ijok jabatan, pasukan ijok keu teuntra, kon lagée nyan dilée. Ka bisa dijingkai. Berarti peue dah Aceh nyoe? Meunan, teungoh ka karu, tajok nyoe bak jih. Tapeutuleueng boh pisang. Ipajoh boh pisang, ka keuteungab. Adak jeuet. Tanyoe nyang akan dikeue nyoe. Béklah mabök deungon boh pisang taneuk. Karena pakon? Karena meunyoe mabök deungon boh pisang taneuk, dan Aceh sampoe tuan teungoh. Nyoe lagée nyoe beukepanjangan. Arti jih mabök ngon boh pisang taneuk nyan, lalé tanyoe ngon Lalé. Lalé. Ma memang meunyoe tapeugah secara individu jih, mabök deungon péng. Mabök ngon péng. Ha. Karena meunyoe ureuëng ka mabök deungon péng nyoe, hana teuka lé. Hana pulée nyan. Ka. Karena yoh masa nyan, Beulanda pakon jiteumeung teungoh watée. Pakon jiteumeung ék watée jiteumeung jajah. Karena pakon? Dicok péng diro lam buloe. Maka jih teujadilah i teungoh Beulanda. Maka jih ureuëng-ureuëng nyoe, manusia nyoe, ureuëng Aceh nyoe cit mabök deungon péng. Meunyoe ka mabök deungon péng, jangan hana puléh. Ya, pakon hana teuntôn, nyan keusalah lagèe nyoe. Oh, peue ka narit ulôn nyoe salah? Ya, meunyoe salah ka keusalah, tetapi kalau bisa nyang ulôn pike, nyoe hana salah. Kana pakon? Nyoe ata Belanda kon. Cit ka lagèe nyoe. Ma selaku robot ek tentara kon, anggota bawah, hana pi beungèh pi, ya, ureueng nyang ka mabök ngon péng, eh? Hana. Pasti keu sitek gurèe. Kana jih sitek gurèe. Gimana beugèt? Ya. Mau ulôn hana kutek gurèe, ka keuh lah lagèe nyoe keu mantong. Beungoh kumita, beuteupeue kupajôh, habéh. Kana, meunyoe teutek gurèe kon hana jeuet. Jeuet teutek gurèe. Tapi teuka-teuka lôn jeuet gurèe ilèe. Kadang jeuet gurèe 'oh meukeue tanyoe itôp kupiah, 'oh meulikot itôp lôn meuntông, tapi hana jih nyan. Memang nyoe dari awal cit ka lagèe nyan. Arti kata, meunyoe tingkat lagèe robot nyoe mensyukuri peue nyang meuteumé nyoe. Ya. Meuteumé tajak u lampôh. Ma ulôn syukur alhamdulillah. Sampoe uroe nyoe, nyang mangat kukheun, walaupun nyan hana bagi ulôn, kana meusyukuri, kana pakon. Teunang bagi ulôn kukalon masyarakat nyoe dijak u lampôh hana sapeue halangan. Nah, dimeucari hana sapeue na hambatan. Ha, berarti bebas untuk dimeucari. Adak dibuka lampôh, pat mantong dibuka lampôh, hana na nyang keunong tegur. Hana tegur, betul. Ha, keunanlah ulôn merasa sangat mensyukuri ateueh perdamaian. Ateueh perdamaian nyoe. Ya, ya. Ha, meunyoe uroe jih takot keu sinyoe, takot. Meunyoe uroe jih nyang mangat kukheun bak tingkat teujiôh jih. Ha. Tingkat tapeubuet mantong tajak upaya nyoe kana nyang ho kajak. Peue ka peubuet? Meunyoe hana peubuet, nyang gadôh. Kenapa kan? Yoh masa nyan. Karena yoh masa nyan hana bisa untuk tapeugah haba. Meunyoe carông tapeugah haba, nyan bèk pike nyan seulamat umu hana seulamat. Payah u barôh, dong u barôh. Keunong bak nyan. Cit. Bak nyan ateueh. Na keumoe pokok nyan, hana bisa untuk tapeugah haba. Ma pakon jinoe nyoe? Ka bisa untuk tapeugah haba teujiôh jih. Karena lagèe haba peukheun Susilo peugah era informasi. Berarti bisa untuk tapeugah teubebas-bebas jih. Iya, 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 iya. Tanpa na halangan. Makanya konflik nyoe, perdamaian nyoe bagi ulôn manfaat nyang paleng rayeuk. Kenapa kon? Nyoe manfaat paleng rayeuk. Nyang pertama, teuteuleuh perdamaian nyoe memang meunyoe teugi pesantren cit ka jameun kon nyan cit ka na. Eh? Dari awai kon cit ka na nyang pesantren. Cuman leubeh maju. Leubeh maju daripada nyang ka pernah takalon. Majlis taklim pat mantong na. Majlis taklim jinoe ka na, alèh nyan di segi pendidikan, walaupun pendidikan mantong ka na. Ka bisa tajalani. Nyan deuh, nyang keunan rasa ulôn sangat mensyukuri ateueh nama perdamaian nyoe. Buka robot. Boleh cit sahabat Roda Viral teupeue kah? Seangkatan robot ojih leubeh kureueng padub droe pasukan ojih. Sigoe pelatihan. Sigoe pelatihan, yoh masa nyan tahap phôn. Tahap phôn bacut kureueng sekitar 2000 inong deungon agam. Phôn, eh? Ha. Jadi, tamong gelombang kedua. Tamong gelombang kedua tingkat ulôn lah. Tingkat ulôn na bacut kureueng nyan agam 1500. 1500, saboh batalion nyan. Saboh batalion. Jadi, ya, nyan inong cuman 1000 sagai. Ya, masa nyan. Berarti latihan nyoe adalah latihan fotokopi lé biya lah menurut kudeungoe. Ya, karena nyang diba keunoe bak tanyoe, latihan nyoe militer daripada Libya. Militer dari negara luar. Nyang diba bak tanyoe keunoe, nyang dipeuleumah. Masa nyan, ri-ri ureueng nyang adak jeuet nyang aneuk pemuda-pemuda jinoe nyoe, nyang bagi ulôn nyang ka lheueh rasa, adak meunyoe na teungoh nyang akan dikeue, bèk dah ujok-ujok rasa. Hana mampu. Yakin ulôn nyan hana mampu. Kenapa ka hanya ulôn peugah hana mampu? Nyang pertama, Di segi kekejaman, emang ateueh nama militer hana na nyang hana kejam. Tapi nyoe melewat. Nyoe melewat. Melewat that kejam. Lewat kejam. Karena pakon? Hana kasih sayang, hana na. Maka jih, pakon di segi militer, meunyoe dicok di segi militer, kasih sayang nyoe hana. Nyoe salah habéh. Hana cerita mama. Ma pakon jih tanyoe, iya masa nyan. Ramé nyang seulamat mantong na kata-kata peumeu'ah. Meunyoe tacok tentara militer, hana na lé. Putôh langsung. Karena pakon militer, militer ureueng didik, ureueng kreueh. Maka jih, nyoe tingkat yoh masa nyan peulatihan. Adak jih bèk rasa. Adak jih bèk lé rasa lé pemuda-pemuda nyoe. Hai, yakin ulôn hana ék. Ya. Oh, peue ka teujamin? Kon teujamin, cit kujamin nyan hana mampu. Meunyoe kukheun brat rot langkong ataupun brat di poh di kayèe, hana that brat. Tapi meunyoe nyan cit oh brat. Hai ulôn nyang ka rasa. Ya. Hana sapeue aneuk nyang ék peuteun. Ya. Karena pakon? Maka kekejaman nyoe, maklumlah. Peulatihan nyoe dari negara luar. Bukon dari dalam negara, dari negara luar keu iba keunoe. Ha, meunurot nyan keuh. Ha, meunurot keujam jih keu nyan. Maka jih geupuwoe lah keunoe, ha, geupeuleumah lah nyoe. Ha, nyan tentara militer. Maka jih, meunyoe ateueh nama teucocok tentara militer, tiep hana yum teubeutôi jih ureueng nyang salah. Ma pakon jih na yum? Ah, bukan, karena mantong na rasa kasih sayang. Ha, karena memang Aceh nyoe memang katakan, meunyoe cuma cit le, hana meucéh teupeugah nyan. Bèk takheun tingkat geutanyoe, tingkat Rasulullah jih na cit. Apalagi tingkat geutanyoe. Maka jih meunyoe tapeuturot di segi nyan, cit le habéh ureueng. Makanya, nah. Makanya. Karena pakon? Unsur pribadi diba bak peujuangan. Jadi, dataran jika meuguke, jadi poh ngon nyoe, dop ngon nyoe, tanpa na usul peuriksa. Teubeutôi jih kon bak cara lagèe nyan. Peuriksa, seulidik dilèe, peue keusalahan, baru. Berarti dalam konflik nyan keu teumakot tanyoe. Habéh tanyoe sama-sama tanyoe. Habéh, sama-sama tanyoe. Ha. Kon nyang tahadapi ka jeulaih musoh. Tapi nyang hireuen tanyoe, musoh lam neubaéh na musoh. Nyang saboh neubaéh nyan pih jeuet keu musoh. Jeuet keu musoh. Ha, maka jih lagèe abang ulôn peugah, ha, nyoe keuh nyoe aneuk. Nyang akhé masa nyang ka hadapi kah dalam keuleumbu na keuleumbu. Na keuleumbu. Ya. Ka gèt lah, Abu, semoga geutanyoe Aceh nyoe selalu damai selalu, dalam keadaan tentram, dan geupeumudah rezeki tanyoe oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin.